El día que mi esposa me traicionó en nuestra cama conyugal. Juré que su traición sería el último error de su vida perfecta. Y cuando el Ayuntamiento de Sevilla proclamó mi nombre como el Salvador de la ciudad, supe que el precio de la redención era sangre. Me llamo Javier Ruiz, y mi vida en Sevilla era un tapiz tejido con hilos invisibles de humillación y esperanza ciega. Nací en las afueras de Triana, donde el Guadalquivir lame las orillas como un amante traicionero, y crecí oliendo a azahar y a humo de churros fritos en las calles empedradas. Mi padre era un jornalero en los olivares de Córdoba, un hombre de manos callosas que moría un poco cada amanecer al dejarme solo con mi madre, una costurera que cosía sueños en retales ajenos. Javi, el mundo no regala nada, me decía ella mientras sus dedos sangraban en la aguja. Aprendí esa lección temprano, demasiado temprano. A los 22, me gradué en Ingeniería Civil por la Universidad de Sevilla, con notas que rozaban la mediocridad pero con una pasión que ardía como las fiestas de la Feria del Caballo. Soñaba con construir puentes que unieran no solo ríos, sino almas rotas. Encontré trabajo en el ayuntamiento, no como el genio que imaginaba, sino como un mísero técnico de mantenimiento en las alcantarillas subterráneas. El rey de la mierda. Bromeaban mis compañeros en la cantina. Y yo reía. Porque ¿qué más podía hacer? Mi sueldo apenas cubría el alquiler de un piso diminuto en el barrio de Santa Cruz, donde las paredes rezumaban humedad como lágrimas contenidas. Allí conocí a Elena. Ella era luz en medio de mi oscuridad, una profesora de literatura en el instituto local, con ojos verdes que prometían versos de Lorca y labios que susurraban promesas eternas. Nos encontramos en una procesión de Semana Santa, bajo el peso de un Cristo ensangrentado que avanzaba entre velas y saetas. Eres como un nazareno perdido, me dijo riendo, y yo caí rendido. 6 meses después, nos casamos en la catedral, con el Guadalquivir como testigo silencioso. Elena era mi redención, o eso creía. Me hablaba de poetas andaluces mientras yo le describía el laberinto de tuberías bajo la ciudad, y en sus brazos, olvidaba el hedor de mi rutina. Pero la traición acecha en las sombras, y la mía empezó con una risa ahogada. Mi mejor amigo, Carlos Mendoza, era el arquitecto estrella del ayuntamiento. Alto, carismático, con esa sonrisa que desarmaba a los concejales y un portafolio de proyectos que brillaban en las portadas de El Correo de Andalucía. Nos conocimos en la universidad, él, el hijo de un empresario textil, y yo, el becario con zapatos remendados. Javi, tú eres el cerebro, yo la cara bonita, me decía, y compartíamos cervezas en las tabernas de la Alameda, soñando con conquistar Sevilla. Carlos era mi hermano de sangre, o eso juraba. Una noche de julio, el calor asfixiante de Andalucía nos tenía sudando en el balcón de mi piso. Elena preparaba gazpacho en la cocina, y Carlos llegó con una botella de manzanilla y noticias. He conseguido el contrato para el nuevo puente sobre el Guadalquivir. 1.500 millones de euros, Javi. Pero necesito un socio. Alguien que conozca las entrañas de la ciudad. Sus ojos brillaban, y yo sentí un nudo en el estómago. No de envidia, sino de gratitud. Cuenta conmigo, respondí, y brindamos bajo las estrellas, ignorando el zumbido de los mosquitos como presagio. Los meses siguientes fueron un torbellino. Trabajaba de sol a sol, diseñando planos en mi sótano improvisado, mientras Carlos pulía las presentaciones para los burócratas. Elena me animaba, esto es tu momento, amor. Deja de ser el ratón de las alcantarillas. Pero las noches en vela me cobraban factura, mi piel palidecía, mis ojos se hundían en ojeras. Una tarde, regresé temprano del trabajo y encontré la puerta entreabierta. El silencio era ensordecedor, roto solo por un gemido ahogado desde el dormitorio. Allí estaba ella,
Mi Elena, enredada en las sábanas con Carlos. Sus cuerpos se movían en un ritmo que yo conocía de memoria, pero ahora profanado por la traición. Me quedé paralizado, el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. Carlos levantó la vista primero, su rostro contorsionado en pánico. Pero Elena solo suspiró, como si mi presencia fuera una interrupción menor. Javi, murmuró él, cubriéndose con la sábana. Ella no dijo nada, sus ojos verdes ahora eran pozos de culpa diluida. Salí sin una palabra, el mundo derrumbándose bajo mis pies. Caminé por las calles de Sevilla hasta el amanecer, el Guadalquivir reflejando mi rabia como un espejo roto. ¿Cómo? ¿Por qué? Carlos, el hermano que elegí, Elena, el amor que construí. Me senté en un banco de la Plaza de España, y las lágrimas vinieron, saladas como el mar de Cádiz. Pero en medio del dolor, una semilla de odio germinó, no lloraría para siempre. Juré, en ese momento, que pagarían. No con gritos o puños, sino con la frialdad de un ingeniero que diseña colapsos invisibles. Regresé al piso al mediodía. Ellos se habían ido, dejando solo el eco de su culpa en el desorden de la cama. Encontré una nota de Elena, lo siento, Javi. No era planeado. Carlos y yo. Es complicado. Por favor, entiende. La arrugué en mi puño, y el papel crujió como huesos rompiéndose. Llamé a Carlos, su voz temblaba al teléfono. Hermano, fue un error. Te lo juro, no volverá a pasar. Le colgué, y en su lugar, busqué los planos del puente. Ahí, en las líneas precisas de mi trabajo, vi la oportunidad. Un puente no es solo acero y hormigón, es un equilibrio precario, un susurro de fatalidad si se altera el cálculo. Pasaron semanas de fingimiento. Sonreía en las reuniones del ayuntamiento. Felicitaba a Carlos por su visión innovadora. Y por las noches, reescribía ecuaciones en mi libreta secreta. Elena pidió el divorcio. Lo firmé sin protestar, viéndola marchar con una maleta y el anillo que yo había pagado con horas extras. Te mereces más, me dijo, y yo asentí, ocultando el veneno en mi mirada. La sociedad murmuraba, pobre Javier, cornudo y olvidado. Mis compañeros en las alcantarillas reían a mis espaldas, el rey de la mierda ahora es el rey de los cuernos. Pero yo acumulaba datos, contactos, silencios. Una mañana de septiembre, el alcalde convocó una rueda de prensa. Carlos estaba allí, radiante, presentando el proyecto como suyo. Mencionó mi nombre de pasada, con la colaboración técnica de Javier Ruiz. Colaboración. La palabra me quemó. Pero esperé. El puente se construiría en un año, tenía tiempo para tejer mi red. En las tabernas, bebía solo, planeando. El odio era mi nuevo oxígeno. Y Sevilla, mi tablero de ajedrez. El Guadalquivir siempre ha sido un traidor disfrazado de padre. Fluye manso bajo los puentes de Triana, pero en sus profundidades guarda secretos de ahogados y promesas rotas. Yo pasaba mis noches junto a sus orillas, fumando cigarrillos negros y trazando mapas mentales de venganza. Carlos y Elena se mudaron juntos a un ático en el centro, un nido de lujo pagado con el fruto de mi sudor. Las fotos en Instagram de Elena, ahora con filtros que borraban su culpa, me llegaban como puñales, cenas románticas en el M, paseos por el Alcázar, su mano entrelazada con la de él. Vida nueva, capcionaba. Yo respondía con likes fingidos, porque el rencor se nutre de paciencia. En el trabajo, mi rol cambió sutilmente. El concejal de urbanismo, un tipo corpulento llamado Don Rafael, me llamó a su despacho. Ruiz, has hecho un buen trabajo en los planos preliminares. Quiero que lideres la supervisión estructural. Sus palabras fueron miel en mi lengua amarga. Liderar era la primera grieta en el muro de Carlos.
Él protestó en privado: Javi, no es personal, pero el proyecto es mío. Le sonreí. Esa sonrisa que ahora practicaba frente al espejo hasta que doliera. Por supuesto, socio. Yo solo cuido las bases. Elena intentó contactarme una vez, en una cafetería de la Plaza del Salvador. Llegó con gafas de sol y un vestido floreado, como si fuéramos viejos amigos. Javi, ¿podemos hablar? Siento lo que pasó. Pedí un café solo, negro como mi alma, y la miré fijamente. Habla, entonces. Sus palabras tropezaban: remordimientos. Fue pasión. No amor. Promesas de amistad. Yo asentí, pero en mi mente veía su cuerpo bajo el de Carlos, y el odio se enroscaba como una serpiente. Está bien, Elena. Somos adultos. La dejé ir con un abrazo falso, oliendo su perfume traicionero. La ciudad bullía con el proyecto. Periódicos hablaban del Puente de la Esperanza, un arco moderno que uniría las dos Sevillas, la histórica y la renacida. Carlos era el héroe, yo, el artesano anónimo. Pero en las sombras, alteraba detalles. Un cálculo de tensión aquí, un ajuste en la carga de viento allá. Nada obvio, nada que levantara sospechas en las revisiones. Usaba mi acceso a las alcantarillas para inspeccionar los cimientos preliminares, memorizando debilidades. Si el puente cae, me susurraba al viento, que en ellos. Mi vida se convirtió en un ritual de aislamiento. Vendí el piso y me mudé a un cuartucho en las afueras, cerca de los astilleros abandonados. Allí, rodeado de grafitis y ratas, planeaba. Leí sobre venganzas históricas, los moriscos expulsados de Granada, las revueltas de los jornaleros en los años 30. Sevilla era tierra de sangre y orgullo, y yo me empapaba de su historia para alimentar mi furia. Una noche, encontré una carta antigua de mi madre, escondida en una caja. Javi, tu padre no era quien creías. Pregunta por los Ruiz de Córdoba. La descarté como delirio de anciana, pero plantó una semilla de duda. Carlos me invitó a una cena de celebración en su nuevo ático. Para cerrar heridas, hermano. Fui, vestido con mi mejor traje raído. Elena estaba allí, radiante, sirviendo jamón ibérico y vino de Jerez. La tensión era un cable vivo, risas forzadas, anécdotas de la universidad. ¿Recuerdas cuando Javi salvó mi tesis con sus cálculos?, dijo Carlos. Y todos rieron, incluyéndome. Pero cuando Elena me rozó la mano al pasar el plato, sentí el pulso de su traición. Esa noche, en el baño, vi un plano enmarcado, el puente, firmado solo por él. Mi firma, borrada. Salí ebrio de rabia contenida. En la calle, bajo la lluvia torrencial de otoño, llamé a un contacto oscuro, Miguel, un excompañero despedido por corrupción, ahora en las sombras de la construcción ilegal. Necesito materiales. Off the record. El río, Ruiz. ¿Te has vuelto loco? Sabotaje. Negué, pero mi silencio fue confesión. Los primeros envíos llegaron: acero defectuoso, hormigón diluido. Los integré en los lotes, invisible como un fantasma. Los sueños me atormentaban. Soñaba con mi padre, no el jornalero, sino un hombre elegante en un viñedo, llamándome hijo. Despertaba sudando, el corazón latiendo al ritmo del río. Elena me escribió: te extraño como amigo. Borré el mensaje, pero guardé el número. La venganza no era solo destrucción, era reconstrucción de mi yo roto. El invierno llegó con nieblas que envolvían la Torre del Oro. En una reunión, don Rafael anunció: Ruiz, tu expertise es clave. El puente se inaugura en primavera. Carlos palideció. Yo brindé. La red se cerraba. La Semana Santa de ese año fue un carnaval de hipocresía. Procesiones de pasos dorados avanzaban por las calles.
Nazarenos encapuchados cargando cruces que pesaban menos que mi conciencia. Yo marchaba entre ellos, anónimo bajo la túnica púrpura, flagelándome en silencio por el pecado que tramaba. Sevilla se arrodillaba ante sus vírgenes, pero yo rezaba a dioses paganos de justicia retorcida. El puente avanzaba, pilares erguidos como dedos acusadores, cables tensados como nervios a punto de romperse. Carlos y Elena anunciaron su compromiso en las redes. Una foto en el parque de María Luisa, ella con un anillo que brillaba como mi traición de vuelta. Los comentarios llovían, pareja perfecta. Sevilla os bendice. Mi hermana menor, Ana, me llamó desde Córdoba, Javi. ¿Estás bien? Mamá te echa de menos. Mentí, todo bajo control. Pero Ana, con su intuición de enfermera, insistió, ven a casa. Hay algo sobre papá que debes saber. Posposé el viaje. La venganza no esperaba. En el ayuntamiento, las tensiones escalaban. Un inspector encontró anomalías en un envío de acero, tensión irregular. Carlos me miró acusador, Javi. ¿Revisaste los lotes? Sonreí, por supuesto. Debe ser error de fábrica. Don Rafael intervino, Ruiz es nuestro hombre. Confío en él. Esa confianza era mi escudo, forjado en años de lealtad fingida. Pero por las noches, el pánico me visitaba. ¿Y si fallaba? ¿Y si el colapso mataba inocentes? El odio me respondía, ellos empezaron esto. Elena me buscó de nuevo, esta vez en la catedral, durante una misa por los difuntos. Estaba allí, velas parpadeando en su rostro, susurrando oraciones. Me acerqué, el incienso ahogando mi rabia. Javi, Dios nos perdona. Reí bajito, a ti o a mí. Hablamos en un banco lateral, voces bajas como confesión. Ella lloraba, Carlos es ambicioso. Pero tú eras estable. Lo siento. Le toqué la mejilla, secando una lágrima con el pulgar. El perdón es para los débiles, Elena. Sus ojos se agrandaron, pero no huyó. En ese momento, vi su multidimensionalidad, no solo la traidora, sino la mujer atrapada en su propia red de deseos. Regresé a mi cuartucho y busqué la carta de mi madre. Los Ruiz de Córdoba no eran jornaleros. Tu padre era heredero, desheredado por amor. El corazón me dio un vuelco. Llamé a Ana, dime todo. Ella dudó. Luego soltó, papá era hijo ilegítimo de los dueños de las bodegas Ruiz, las más grandes de Montilla. Renunció a todo por mamá, pero antes de morir, dejó una carta para ti, una herencia oculta, propiedades en Sevilla. El mundo giró. Yo, ¿heredero? El twist de mi vida, enterrado bajo capas de pobreza fingida. Viajé a Córdoba al amanecer, el AVE cortando la campiña como mi mente partida. Ana me recibió en la casa familiar, una modesta finca con olivos centenarios. Mostró la carta, Javi. Silis esto. Soy polvo. La herencia está en un notario de Sevilla, bajo el nombre Ruiz Vega. Úsala para volar, no para arrastrarte. Lágrimas calientes rodaron, mi padre no era víctima, sino mártir voluntario. Pero en lugar de liberación, sentí cadenas nuevas. ¿Usar esto para venganza o para redención? De vuelta en Sevilla, contacté al notario. Señor Ruiz, su fortuna es considerable, acciones en constructoras, un piso en Nervión, viñedos. Carlos trabajaba para una de esas constructoras. El destino reía. Invertí discretamente, comprando acciones minoritarias, posicionándome como sombra en su imperio. Miguel, mi contacto oscuro, trajo más materiales, esto bastará para un fallo catastrófico en la inauguración. Dudé por primera vez, el peso de inocentes aplastándome. Una noche, Carlos me confrontó en una taberna del Arenal. Ebrio de Ribera. Me espetó, sé que alteras los planos. Javi. Por Elena.
¿Verdad? Déjalo. Te daré una parte. Su confesión fue un bálsamo amargo. No es por ella. Mentí. Es por nosotros. Peleamos con palabras, puños contenidos. Eres un perdedor, gritó. Salí sangrando del labio, pero con resolución renovada. El clímax se acercaba. Pruebas de carga en el puente, todo nominal. Pero yo sabía la verdad, el secreto latiendo en las vigas. La primavera estalló en Sevilla como una herida abierta. Azahares perfumando el aire, ferias con trajes de volantes y el rumor del Guadalquivir hinchado por lluvias tardías. El puente de la Esperanza estaba casi listo. Un coloso de acero curvado que prometía unir el pasado con el futuro. Venes colgaban de los balcones, inauguración el 15 de abril. Salvemos Sevilla. Mi nombre figuraba en letra pequeña, pero don Rafael me había ascendido, jefe de seguridad estructural. Ironía cruel. Carlos y Elena se casaron en una ceremonia discreta en el ayuntamiento, con testigos que ignoraban la podredumbre. Vi las fotos, ella radiante en blanco, él con el traje que yo le presté una vez. El odio se transformó en algo más profundo, una melancolía que me hacía cuestionar. ¿Valía la pena destruir para reconstruirme? En mis sueños. El puente colapsaba, autos precipitándose al río, y yo me ahogaba en gritos de culpables y inocentes por igual. Usé mi herencia para contratar a un jeque freelance, un chico de Málaga llamado Nico. Necesito correos, pruebas. En una semana, tuve 2 mensajes de Carlos sobornando inspectores. Elena quejándose de tu exmarido patético en chats con amigas. Pero también algo inesperado, Carlos planeaba culparme por cualquier fallo. Si sale mal, Ruiz lleva el muerto, escribió a un socio. El twist me golpeó, no era solo traición personal, era un complot para ascender pisándome. Confronté a Elena en un parque cerca del río. Estaba sola, alimentando palomas. Sé todo, dije, mostrando impresiones. Palideció, Javi. Carlos me obligó. Me dijo que tú sabotearías por celos. Mentira o verdad, su voz temblaba. La multidimensionalidad de ella se reveló, víctima y verdugo, amor perdido y aliada potencial. Ayúdame a detenerlo, susurré. Dudó. Lágrimas cayendo, no puedo traicionarlo ahora. La dejé ir, pero planté la semilla de duda. La inauguración se acercaba. Ensayos finales, multitud simuladas, discursos ensayados. Yo supervisaba, corazón en vilo. Miguel trajo el último cargamento, un compuesto químico para corroer los cables en horas pico. Úsalo en la ceremonia, dijo. Lo escondí en mi maletín, el peso como plomo. Noche antes, Ana llamó, Javi. La herencia incluye acciones mayoritarias en la constructora de Carlos. Puedes hundirlo legalmente. Tentación doble, venganza limpia o sucia. Elegí la sucia. El dolor pedía sangre. El día llegó, sol cegador. Banda municipal tocando pasodobles. El alcalde, don Rafael, cortó la cinta con Elena y Carlos a su lado. Yo estaba en la torre de control. Manos en los controles. Miles cruzaban, familias, turistas, periodistas. Mi dedo rozó el interruptor remoto que liberaría el compuesto. Por ti, padre, murmuré. Pero vi a un niño en un carrito, riendo, y el mundo se congeló. Carlos subió a la tarima, este puente es obra de equipo, pero gracias a mi visión. Su voz, arrogante, rompió el hechizo. Activé el dispositivo. Un crujido sutil, imperceptible al principio. La multitud aplaudía. Yo observaba. Náuseas subiendo. El crujido se convirtió en gemido. El puente temblando como un animal herido. Gritos estallaron. ¿Qué pasa? Cables se tensaron al límite. Un pilar central inclinándose con un estruendo metálico que ahogó la banda. Elena gritó el nombre de Carlos. Él
paralizado en la tarima. Me buscó con la mirada desde lejos. Yo estaba en la torre, teléfono en mano. Fingiendo pánico, evacúen, falla estructural. El caos fue bíblico. Autos derrapaban. Peatones corrían hacia las orillas. El Guadalquivir rugiendo abajo como boca hambrienta. Un cable se rompió, azotando como látigo, derribando una barandilla. 2 mujeres cayeron, sus gritos cortados por el splash. Mi venganza cobraba, un turista aplastado por un panel suelto, un ciclista engullido por el río. Sangre en el acero. Mi firma invisible. Carlos corrió hacia mí. Rostro desencajado, Javi. Detén esto. ¿Qué has hecho? Lo empujé contra la consola, lo que tú empezaste, hermano. Elena llegó jadeante. Vestido rasgado, es tu culpa. Sabías. La abofeteé. El sonido seco como un disparo. Tú me hiciste esto. Sirenas aullaban, bomberos trepaban por las vigas retorcidas. Don Rafael gritaba órdenes por radio, Ruiz. Explica. En medio del infierno. El twist golpeó como un rayo. Un helicóptero de noticias sobrevolaba. Cámara enfocando la tarima colapsada. Carlos. Colgando de un cable roto. Gritó, fue Ruiz. Sabotaje por venganza. Pero yo tenía el dossier y lo lancé a un periodista cercano. Lee esto. Sobornos. Complots. La verdad se propagó como fuego. Carlos no era héroe, sino ladrón. El puente no cayó del todo. Mi cálculo preciso lo salvó de la catástrofe total. Solo un sector medial colapsó. 15 heridos. 3 muertos. Suficiente para romper vidas. Carlos se salvó, colgando como Judas, rescatado por un bombero. Elena lo abrazó en la orilla, pero sus ojos me buscaron, arrepentimiento puro. La policía me detuvo esa noche, esposas frías en mis muñecas. En la comisaría, bajo luces fluorescentes, confesé parcial, alteré materiales por rabia. Pero el jeque Nico filtró todo, correos de Carlos planeando mi ruina. La opinión pública viró, Ruiz, el traicionado. Manifestantes gritaban fuera. Don Rafael visitó mi celda, hijo. El ayuntamiento te necesita. Lucha. Elena vino sola. Rostro demacrado. Javi, detén esto. Por piedad. Reí amargamente, la piedad murió en nuestra cama. Pero en su mirada, vi mi propia fractura, ella. No monstruo, sino eco de mi pérdida. El juicio fue un circo sevillano, flashes de cámaras, viñedos de micrófonos, el olor a azahar mezclado con sudor de traición. Yo, en el banquillo, conté mi historia en NCOITH símbolo 1 en WebNH símbolo 1 EA5T. Voz ronca como el río después de tormenta. Me robaron todo, amor, honor, futuro. El fiscal pedía cadena perpetua, mi abogado, la de Carlos, invocaba provocación. Testigos desfilaron, Ana, llorando mi inocencia heredada. Miguel, vendiéndome por inmunidad. El twist final cayó como plomo, el notario testificó mi herencia. Javier Ruiz Vega, heredero de las bodegas. Carlos Mendoza trabajaba para su familia, sabiendo tu linaje, y planeó el puente para desviar fondos a su bolsillo. La sala jadeó. Carlos, esposado a mi lado, se derrumbó, mentira. Solo quería ascender. Pero los correos lo condenaron, había falsificado mi paternidad para mantenerme en la sombra. Elena testificó última. Voz quebrada, amaba a Javier primero. Carlos me manipuló con promesas. Sus palabras fueron daga en mi corazón, la multidimensionalidad completa, traidora redimida. La absolví en silencio. Pero el daño persistía. Veredicto, 10 años para mí. Cadena perpetua para Carlos por corrupción agravada. Elena, testigo protegida. Se fue libre pero rota, divorciándose en la sombra. El ayuntamiento me indemnizó, salvador involuntario. Declararon. Reconstruyendo el puente con mi nombre en placa.
Pero la victoria era ceniza. En prisión, cerca de Cádiz, escribo esto. El mar Mediterráneo lame las rejas, recordándome el Guadalquivir. Hice justicia, pero perdí mi alma. Ana visita, trayendo uvas de los viñedos, hermano, perdónate. Intento, pero el odio persiste. Un río subterráneo. Sevilla sigue, procesiones, puentes, traiciones. Yo soy su fantasma, el hombre que vengó y pagó. ¿Arrepentimiento? Sí, por los inocentes. HORROR signo de interrogación en IO, por los culpables. En el final, la venganza es un puente a ninguna parte, pero crucé el mío.